إمسفليدن تمسفليدين إدار دي سلان نمسنين تمسنين إدار دي توالين سيالم كان الزول فلا وان الزول فلا خو تنصفي سوان السلامة أوكن يغورا أساقي أقلاغ نملا لدي في كلت النظام وكان نر تجميل تيوان يار إمقرانا أنت غراولا ندمور ثناغ لك تغراولا نزوج ألاف واتساتاش وقين ذمن زاد ناغ الكوماندان لخدر برقعة أدفلاسيا فوربوية إغي جن إغلي يتوى مضلن أساقي راديو نيميديا أتان سريد أميال تيكلتي وكن أدى السر تجميل مكن مساغ تنومي أقلاغ سريد يدوان مكن إدنيغ وزرغة شوتوى جينيان إدكشمن سريد وسجناء الرأي وجيني ذا لخدر برقع أدفلس يعفور بوينغ إي ديفكان أمس لي من بعد تيدن سعدي غزدن عوذ سودا سوران مكن إيدني غقلاغ يدوان سريد غارو صواد نو سدرر نيميديا إلا يدنا أكلي دنتان إيدي بوين إي نفقاون أريلين يدس إيت مديثاقي جالسن بروفيسور محمد لحلو دكتور لحلو أتاني ذنا سامدي ثقيلة كود سامير بدوهان ذاغني انتو دسان لساس ماتوب لوناس سرما ذاك نياد سفيديم اس زويلت بوساقين ارانر تجميلتي ومنزا ذا مكني دنيغ ناغ الكوماندان لخدر برقعة اذفلس يعفور بوي اكلي هزول فلايك هزولي بروفيسور الحلو وزولي سامير هزول هزول فلاون هزول ان صوفي سوال هزول نعم أزول سونيا أزول البروفيسور الحلو أزول هي أزول وكم سيدري ذا نغدي سلن لو أنا كي تنمرت أكلي أسوى درغورك أزول في اللون أزول ينسفلي ذن أزول يمثنا دموح البروفيسور الحلو أزول سمير أثن سين النظن ينفجاو النظن برادي دكشي من عرض أصوني ياك من يسل جيها من يكون أنكم مساكد البروفيسور الحلو سكود أدكشي من ويدك نظال يلاق مثنا من البوسي شريف ياكد ولت مثنا لم يا يليس الكوماندان عزدين عزدين نعم لم يا شلالي كا سي العضيلة دكشمن مس شريف من البوسي لكود لميا ثانو صوض الغرك أيك لي لكود مس لحلو سريد أما كل مزرعة سجين تجميل تارن ورفيق ومنو خطر كان يتكان سكر برنا تيرني غنين ملايين ولا ما خاص ذم غرس ذم جاء ذي تجرا ولا ني 54 62 دونك يمثل نغبور قاع ما كنت زرع يبضل فور بيون ذرجز يقدشون أفتيمون تمرتنا ذرجز يقدشون أفتيبدو في جرفان بمدان ذرجز يقلانا سقسمي إدي كماساتي كلي مزين أكوذ وجذوذ أجيرين ذيني نحف وجذوذ أجيرين فيق يتنا مثلا برقعة ذغا السقين لابد إلا قد سنر تجميلت يخلال وجال تجميلت وقبل أن كمارسين يستقسين هذا الشكاغ يمثنا السمير ما إلا كران أراد ينين وقبل أن تبوزي لكيستيون إي البروفيسور لحلو ثانمير في أيك لي إيه يساكي وإذا كيغ ديسلون ولا في دناوية في يوان أم غراس مقرون في يوان إكتفى لسميس سدهاف ذي ثقرة ولا عن الجزائر يرنا يكتب اسمي السدهاف من بعد ثقرة ولا عن الجزائر وديون إموثون ذق منوغ أرامي ميديلول أرامي موث ذا منوغ أف الجزائر تكذوث أف الجزائر تيذت أف الجزائر إزرفان بومدان أف الجزائر الحق إيه وإذا كيك سينارا برقع خاص نزرا سنمتو كلي ماشا يقدر مكتيش يطاح أنوذ الأخضر برقعة الأخضر برقعة ديون بومذان يوين لو 15 مارس 1933 ذي العمرية ذي لا ولاية المدية دونك يساعد سيرفيس ميليتارينس ليبوك اسميث كان الجراميس سوى الفرنسا يساعد سيرفيس ميليتارينس جوسكا 56 ومن بعد يرولد اكو ذكرك رفيقا بور رجواندر لايلان
Donc, il s'appelle le service militaire de Briançon, de France, mais la France métropolitaine. Donc, on bat, il le Maroc. Aussi, le Maroc, il s'est évadé en mars 56 avec un groupe d'appelés pour rejoindre le FLN. En 56, il dit que En 59, Yoral, c'est lui le chef de la zone 2 de la Wilaya 4, jusqu'à 1960. Yoral, c'est un adjoint de Youssef Khatib, chef de la Wilaya 4, jusqu'à la fin de la guerre, où il fait l'affaire de la guerre avec le grade de commandant. Donc, Waki, à peu près, c'est Tahkan Bawal, Gwendi Sada, l'Akhdar Bourga'a. C'est l'armée française, il a rejoint les rangs de l'Aïlène en 56. Donc, en 56, en 52, nous avons eu le salaire de l'Arfekhninus de Goudral. Donc, après la Mithral Gira, l'Akhdar Bourga'a, voilà, Akin, en 62, Yikshim, Akouad Mathnis, que le groupe de Khamen al-JPRA, d'Aït Hamad, Farhat Abbas, ou que Khamen al-JPRA, que l'Assemblée constituante de l'époque. Ici, Yikshim, Tervat, le clan de Oujda, d'unité 62, donc, en ça, Avril de Gfar, d'Avril al-Haq, d'Avril al-JPRA, que d'Avril les militants de l'intérieur, and, ils ont résisté, and, ils ont essayé de se restructurer face à l'époque Thouar Sver contre le clan de Oujda de Boundiane. Donc en 63, il fait partie, Wukad, il garde notre Menakhever, il a soutenu au départ le Migard Krim Belkassim Mohamed El-Hajj et Khadman Younoukhever. De l'époque dans laquelle on destinait l'Union pour la défense de la révolution socialiste, parti clandestin. Par la suite, il a pris attache aussi avec Rafiq Nine Seyd Ahmed et Daïtska, le Goukad de Khadman, à Kavar, Thirni Ghalen, il a mené le FFS, où il a joué un grand rôle à l'époque, il a. Zouin, Khadman, il a qu'un des semelles. دي سغلي صواف دي ثمور غير وكاد يخدم من الجيران صح ماشي وكاد يديك شمان سي وجدا دونك اون 65 بورقعة يكشمال حفص إلا يتي اون بريزوني لو 3 جويي 1967 إلا يتي تورتوري سيرتو دي الحبس سيدي الهواري دي وهران de 67 jusqu'à 68 il s'est dit de 67 à 1975 il dit c'est le Hafs il a toujours à Fildzayer le 4 novembre 2020 donc il dit il a fait les événements qui ont été en 2019, un commandant, un adjoint de la chef de Wilaya 4, qui ont été en train de faire des choses, qui ont été hospitalisés jusqu'à la dernière minute. Faki Briev, c'est une petite biographie d'Al-Khadar Serah Marbi. Khatar, il y a des détails, il y a des détails. إيه أنا كمسي سريد أنا كمسي استقصيني مثلنا البروفيسور الحلو ما كنا زرع البروفيسور الحلو ذا عن ديون سقيد قدشن ذي لكلون ديستينيتي ذي كذا بترني غالني ملايين ديون كان اسمين بين أزمة مي وكن دخلق وكذا رجين ترني غالني ملايين
ديون يسنن جمتنا على خضر بورقعة هذا سنين وقبل هذا سبوزي على كيسو ثم زواروث ذا شو الدمو حارة دينيض في جمتنا على خضر بورقعة يون هو الاستاذ زمرا دينيغ باللي يعني سامعيش سن جمتنا بورقعة ذا سارو عزفان c'est une longue histoire. C'est une légende. Il est devenu une légende. Et les dernières années, c'est une légende. Une légende qui est à la fois respectée, qui a joué un rôle très important, à la fois dans le Hirak, mais également au moment de la naissance de l'opposition à, disons, au clan de Oujda. Il faut dire que l'Akhtar Bourga, qui est un moujahid de la première heure, pendant la guerre de libération, s'est opposé dès le début à l'arrivée des troupes des frontières et à l'instauration d'un régime d'autorité en Algérie par le clan de Oujda. Donc il s'est opposé avec les Moujahidines de la Wilaya 4 à la prise du pouvoir par le clan de Oujda dès l'indépendance. Et c'est à partir de ce moment-là qu'il est resté un opposant, disons, irascible à l'égard du pouvoir autoritaire d'Alger. Et c'est comme ça qu'il s'est associé, en quelque sorte, dès 1963, à l'action du FFS pour l'instauration des régimes démocratiques. Alors, Aït Hamed lui a envoyé un message très très tôt, dès le 29 septembre, il était dans la wilaya d'Alger, dans la wilaya 4, et Aït Hamed lui a envoyé le message portant la fondation et la création du FFS le 29 septembre 1963. Vous venez de le message, et là, Mouzbar Marouf, qui a été pendant longtemps, Flessia Forbi, qui a été pendant longtemps. Dame Jouar, qui a été un militant de la wilaya de Bouira, du FFS. Il y a que Arsre, Azerzouz, Isins Gaziani d'ailleurs. Donc, Winas Ismis Borga était déjà au courant qu'il se préparait quelque chose au niveau de la wilaya 3, et en particulier en tant qu'opposition au régime de Ben Bouira. Comme le voulez, docteur. Il a été un militant intègre jusqu'aux accords entre le FLN et le FFS. Ce sont des accords du 17 juin 1965, et ensuite il y a eu le coup d'État. Deux jours après, il y a eu le coup d'État de Boumediene qui a renversé le régime de Bembella et qui a rendu pratiquement caduques les accords entre le FFS et le FLN. Et je crois que c'est à partir de ce moment-là qu'une autre étape de la vie de Bourga va commencer, en particulier lorsqu'il va s'associer toujours à l'opposition. Lui reprochera d'ailleurs d'être un opposant avec le groupe de Krim el-Qassem, et ensuite on lui reprochera également de s'être associé pour un coup d'État avec Tahar Zbiri. Mais on reviendra sur ça, mes frères. Donc, Astrakhi Amziwaru, ند بلي كي جمدنا الخضر بورقعة في السيا فوربي إلا ديزيرتي لارمي فرانسيز ان 56 يشمد أكو الخيران الجروب لي زابلي فور رجواندر لايلة كل لكتور فتبو ديجا إتان جون إلا ديزيرتي لارمي فرانسيز فور سالي لايلة كل لكتور فتبو دموا. Alors ça a été pour lui un engagement normal et naturel, parce que ça a été toujours, de tout temps, il a rêvé d'une Algérie libre et indépendante. Et lorsque les maquis ont commencé en Algérie, il était effectivement militaire, ne pouvait
que rejoindre. Ils étaient un certain nombre d'ailleurs, beaucoup de jeunes militaires de l'armée française, et, y compris certains qui sont devenus plus tard membres de l'état-major de l'ANP, ont rejoint l'ALN, tout comme à un moment également les étudiants en 1966 avaient abandonné les bancs de l'université et les lycées pour rejoindre également les maquis. Donc c'est pour lui c'est un engagement de très jeune qu'il a assumé, qu'il va assumer totalement plus tard en transformant l'engagement pour la libération de l'Algérie en un engagement pour la démocratie en Algérie. Sanmir Sadamouh, Asqsini Ron, Manuel Lakhdar, donc qu'il a déserté en 56 pour rejoindre les rangs de l'ALN. Nouelef, déjà Ikshmedkan, deux ans, trois ans après, شغل تايدي لي كراد استنيض يا ذكي شغل ما دنيض ميسي ان طري بون جوار كوم سي يكشمت كان نسعى لمان ديوس اي لا بروفي سا سانسيريتي اي لا بروفي سون انجاجمون يكفى ان 62 افيك ان تيتر دو كوموندون دونك استنيض تحس ضا ماكن ميم ماكن يقلا لي فرنسا ماكن يقلا لي لارمي فرونسيز استنيض الجزائري موك خدام استنيض ديجا ماكن يقلا لي نا كوم سي ترافاي بور سون بيي سي با بور لارمي فرونسيز دونك زري غير كان عندهم واحد ما الا شو زمر ضا ضحكوا في الباركورينوس ريفوليسيونير وذا شو جان استادير ذا شو سعاد السر ميك صوض سير بلاس سعاد يا مندي سيم جوهر يتهيلي الكراد يغال الشيف يغال Je pense qu'il y a une chose d'abord, il faut dire que la lutte dans les maquis a été une lutte très difficile contre une armée qui était l'armée de l'OTAN et qui avait également des moyens. C'était une des plus grandes armées du monde. Et à la fois, il avait lui-même une expérience militaire dans l'armée française, mais il y avait également à certains moments, en particulier, hein, il va remplacer le commandant de la zone 2. Et c'est lui qui a été choisi, à la fois parce que c'était quelqu'un qui avait une bonne expérience dans la formation militaire, et d'un autre côté, quelqu'un qui avait une maîtrise en quelque sorte des visions et des objectifs politiques que pouvait s'assigner une guerre de libération dans les maquis. بيتفريا كان ما كنزرا لي تي 62 كش من دي قفف نسحب شرفس نوجدا بوين لا ريفوليسيون تمرت نزرا سني ولي تران بوين سا شروف بغا نضحك من البطل ولا نضحك من الزور بغا وين برقع يسيال اليني افيك لي جي بي ار اي لي زيليمون دي لانتيريور الى شوازي لا ريزيستونس فاس او كلون دي وجدا. Quelles sont les raisons de Mouh et de Bouini Wakin à Yadfar Avridn Swav ou à Yadfar Avridn Zor et de Bouini Hiran et Imsassin Ourn Khdish? Quelqu'un de Bambella, parce que Khadman de Maknish Bahnes de Bambella, Boum Dianis de Bahnes de Bambella, Boum Dian de Tira ou Lenni, ou Rich Wasnera, ou Rich Khdishara, ou Rich Khdimara, Fontamour par les cornes. سنا كنحات سنين ونسى يميرني كان دي جان يفاقيني سنا بريدك يخطي ماشي دا بريدك يشوف انت مول سيني الهان إلا بريفيري سالي ساليني افيك لا ريزيستانس إلا شوزي لو بون كوتي إلا شوزي لو كوتي دو سو كي اون لوتي بوندون سات ان اي دمي بور لانديبوندونس دو لالجيري دون بار دان اوتر كوتي il ne faut pas oublier que trois wilayats en particulier se sont opposés à l'arrivée des troupes des frontières. La wilaya 2 du Nord Constantinois, dirigée en partie à l'époque par le colonel Salah Boubnider, Saut l'Arabe, par la wilaya 3, dirigée également par le colonel Si Mohamed Al-Hajj, et également au niveau de la wilaya 4
par le colonel Si Hassan. Il y avait également des gens de la Wilaya 5 en Oranie, en particulier le commandant Si Moussa, qui s'étaient également opposés à l'arrivée des troupes des frontières. Donc, c'est une opposition à un coup d'État. On peut dire que au lendemain de l'indépendance, il y a eu le premier coup d'État de l'Algérie indépendante. Même si les choses ont commencé avec, au moment des fractures au niveau du congrès de Tripoli. Donc, c'était un engagement normal de sa part. Un engagement de légitimité, d'une part, parce que ceux qui avaient la légitimité de la lutte, c'était les maquis de l'intérieur. Une légitimité politique, parce que le GPRA était l'instance officielle et l'instance légale, légitime, de la révolution algérienne. Dirigée à l'époque en particulier par Ben Khadda. Ad-Damouah, donc Manuela Darn, les moyens de résistance à l'époque, après juste l'indépendance, quoique Yimaron, le front de l'intérieur était affaibli par la révolution parce que Mithfar Français, ou Idaki Nouron, ou Idaki Gervin Isla, à l'époque de Kedith Mourth, les moyens, par contre, oui, avec des préparations varas. Avec le soutien des puissances étrangères, à l'instar de l'Égypte, même français, la période post-indépendante, le mana, il y avait même le khvar bourga, khvaron, toujours, avril de toujours, tixiwin, machida, et nechos, on a pas de manuela, les moyens de lutte à l'époque, nithni dikhit, le FLN, le mana, لكن ولا لافلان استخدم نواي النظام مقلنا مش هتخلق لنا اكثر يكبر النظام نو ديبار سونو ليستوار ان ولا نغين غراها نكون مزيف il fait partie oui ذاك il se tenu l'idée de Karim Belkacem avec Mohamed El Hadj pour créer le premier parti اخذ من l'union pour la défense de la révolution socialiste تكثير كريم بالقاسم ما كذا محمد الحاج دي بار غانا تخمنا بارتي اكي ومن بعد نوالي الخضر بورقع يلا جوي ميم لا ميدياسيون كريم بالقاسم كويت حماده هنا ليسونسييل بور لوي سي دو تروفي سوليسيون اميك ان سوفا وكذا كي غد جا فرنسا سي تادير لو كلون كيل يو كرياسيون دو اف اف اس لو اف اف اس سيتي ان فرون كي راسمبلي بليزيور كورون بوليتيك اي ان بارتيكولييه. Parmi les membres fondateurs, il y avait deux membres du PRS, du Parti de la Révolution Socialiste de Boudiaf. Et parmi ces deux, il y avait Belkaïd, qui a été ensuite ministre de l'Éducation nationale, et il y avait également Ali Ammar. Donc le PRS, c'était la création de Boudiaf, c'est pas de Karim Belkacem, mais Mohamed El Hadj. Non. C'est le CNDR qui a été créé par Karim Belkacem. D'accord. Mais دي سلاليت نوكافر لو اف اف اس تاكيتم زواروت في سنات نتيكس ملالن يار كريم بالقاسم لاكوذ حسين اي تحمد تاكوت فيه مغارة فغات فيه ما خطا نكزر بلي كريم بالقاسم داي تحمد بيوسان دي الكيراني دغا يميت اللي ضيدنا وزي غا مازم رضا داس فيه ما ضانش وكذا وني نغ بلي نسيت نيس ملالن ورزري عالا ورسلي عالا شو نشتاكي بلي نسيكس ملالن كريم بالقاسم ياكل ويناس ياكل ايت حمد نعم
ذي قد نفاد دي ويكيبيديا بلا فلان نكزران من كي نور زرع في كان نور زرع على بلي نسك تسكن دوكان شتا انا اها تنمس واس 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 يا خطر خطر ما نوالي يا دي بيبليكاسيون ذاكي سير سير انترنت جوستومون سي نوت ريفيرونس بروفيسور وي وي شغل نكون تجبد لي زانفورماسيون بوكو بلوس الى الانترنت نفاد داقسي دي قارون لكن بورقعه يخدم الطاس الخماء وكنا دي سميه كريم بالقاسم كويت حمد زيد حمد انت قلن الانترميديار يا راسن واش سي بوتي سي بوتي بوسيب ما كان في الحاجه وغري غارة قلت تغري غارة في كيو قلت لها رئيس هكا هكا ثاني تزرف باللي لو سني سيتي لا بيريود لا كلانديستينيتي اطاش نسوال كنت مزانارا اطاش نسوال حق لان ذي السر نجمر يعني نجمر يدي تاكنا خبير مي كل يوم كنيسي دلقار نعم هكا خاطر نتايا كان سيماني سمحي يا كلي يخدم تدو كلي او حارب نتقرا ولا سان ملايت نا لونيون دو لا ديفونس دو لا ريفولوسيون سوسيال بور لا ديفونس دو لا ريفولوسيون سوسياليست صرفتي ام بعد يخدم لو فرون دي فورس سوسياليست فرا زعما داك لا داك فيرينس ايكجا يوكنا نخدم لو اف اف اس ناس دوك لنتن نكيني ورجين سمير بليك بورغ عايس عا كافير الميدسا لا سونيا سونيا ماشي ذاك فارينس وين ذاك فارين ديك كريم بالقاسم فوالا كريم بالقاسم انا بارتي ياكي لي دي ار اس نعم سي كريم بالقاسم كي لا كري فهمني دنيا باللي وزرع غير مش كالي ارمي لا تقارن باللي والناس يسميس بورك عايس ملا كريم بالقاسم ياكل اي تحمد سريس ملا لي ثان اون بو با كونفيرمي مي الى الى ايتي انترميديار كوميم اسكو سكيل يا دي باتاسيون فوالا افيكتيفمون فوالا كريم بالقاسم يخدميتي دي جوان لو اف اف اس دي سبتمبر زغا نتا على حساب يسالني دنا ايكلان داكيني غنان بلي نتا ايكلان يا راسن هذا ني هاد يونو نملاي سي تان سوسياليست على حساب انا كي انغرا وساكي تا كوني تي وكنا في نسين اوغر اصاود غور كي ياكي ادغا ما كن نزرا بون بون هاني تمشي تاكي لها فاس نزرا بلي يوني كشمنا سكبر تيرني غنين ملايين نزرا داغني اما كن تزرم بليك ذي 65 بلا يخدم بمدين يخدم لورون بيرسمان نقار مس لورون درسمان سيستم كوديتا سيستم كوديتا اما كن نزرى ذاني 67 بورقعة اتنى سونيا نعم سونيا اقليدا يشمد وين ملبوسي مقلب ملبوسي اتصغل هيك اللي تعقضت خاطر هاني دي شوي شي صباح انت دي سوي كوري غاسو ديال راراوي اوكي نعم انا سدي سوي سونيا راس ياك لينا سدي ادي عدير داكي سامي راس وضر غورك سمادي عليك لي دونك الدموح ثورا نكشم جوست ابري لو كود دي تا دو بوم ديان اون 65 كونتر بن بلا نديكو غالب نتاد il a dit que vim bar officieux il y aura officiel donc deux ans après quoi que la résistance qui met avec le FFS toujours dans la clandestinité qui met même nous à la حساب les moyens le وقت ni la majorité des gens du FFS en 65 ils étaient soit en prison la majorité certains sont rentrés en exil sont partis en exil à l'étranger عندنا ولا ثلا لا ريبرسيون دي جاي مارون زين عند بورقعة 67 رفضان تكش مال حبس نعم الى ايت وين بورقعة الى ايت اريتي لو 3 جويي 67 اكزاكتومون لو 3 جويي 67 داير الى ايت اريتي وين ناس اسمي سالاري الحربي بن مهدي سي براتيكمون ان كيدنابينغ نعم Il a raconté qu'il a vécu des moments très très pénibles, vraiment des tortures inhumaines, dignes un peu des parachutistes de l'armée française. Il a été condamné en 69, torturé jusqu'à 69. D'ailleurs, la première fois que الو انا ماكدنس اسمي سحبسن
Nanas Belli, il était dans un complot avec Winna Smith. Il faisait partie du mouvement de Krim Belkassem quand ils l'ont arrêté. Mais quand ils l'ont jugé, quand ils l'ont jugé, Hkemnas, Echrin Isgwassen, Nanas Belli, il a participé à la tentative de coup d'État de Sbiri. Et il a été condamné également à 10 ans de prison. En disant l'assassinat de Boudin. Le coup de boum d'in d'Aran. Nanas Ibrahim d'Aran. Il a fait partie, en disant qu'il a fait partie du groupe de Krim Belkassem. Donc 20 ans avec Sbiri et 10 ans avec Krim Belkassem. Et en même temps, on l'a accusé d'avoir été derrière la tentative d'assassinat de Boumdine. Tina, 10 ans, je pense 10 ans. Et Tina, chef d'inculpation, 10 ans. Tina. C'est par rapport à la tentative d'assassinat de Boumdine. Voilà, qui avait été organisée, disons, au niveau du palais du gouvernement Alger. Oui, il y a des derniers, il y a des gens qui ont été le commandant Azdin. وزوري غير ماذا قلا سعيد يسلن نويكس عن يسلن غفنشتا ميدكشمن لتروب دي فرانتيار وين ناس يسميس سحب لا زون اوتونوم دالجي لا زون اوتونوم دالجي يزون رجوان بن بلا alors que au début, les troupes de la Wilaya 3 qui occupaient Alger se sont retirées pour laisser la zone autonome s'occuper d'Alger. Ils ont fait porte ouverte, ville ouverte pour les troupes des frontières. Voilà. C'est là où on a accusé les gens de la zone autonome d'avoir livré Alger aux troupes des frontières. المرث البروفيسور من ولا استدل كونداماسيون بورغا رحم ربي دونك 10 ans كوز 20 ans ça va nous donner 30 ans donc ikchmal hafs 1967 srahnaz de 1976, et ça date de Sbeis Gwassen. Zemra, on dit dans le Haja Kanahakl qu'il faut signaler. Asmi, il a fait le Hajj. Nanas, il a fait le Hajj. Il a fait le Hajj. يتوس ماسي زيكيس يلا ميال أذابو يجيني عقار إذا قاد السارو ذي بومدين الناس صابرات سياسة سوسر ذي استمار الناس أرقب الغنى ذاش هذا كديني الدموح سي زمان شغل برقعة يشبير بين إمال شيت الولايات الطروة يطفر لي بوزيسيون دي الولايات الطروة سي بور سا كو et je veux dire mais c'est qu'il y a que des coups varagim qui dans le code va qui mort le khoyel un mad le DRS un mad le FFS je veux dire il s'aide là ekli rokh sosik ekli ekli zerat selmi da quoi que mettre l'm da gina gala كنا انا نتسلى على قيث روحها انت وغلد اكلي كتيني تليد سمير بروفيسور الحلو هلو نعم كتيني صوتي كقطه داكي اكتسلى اكلي روحي وين تصور روحك ولي ولاد نكي روحي حاشا يكشمد كان مس شريف دا شريف من البوسي يروح كلش الا يهدر اكلي ومن بعد يروح الصوتيس نسرى ما ديغال هذا الشيء ذي دينا أكيد يضرب في رأي إنه بلي أتاس يدي قارن بلي بورجها إما لا تاس أرثمور في الخبائر على ولاية طروة تيز سوري القارن تقول عن الحاجة بلي لا ولاية كات لي برومي ما كي زاري أو كل سي لا ولاية طروة يد كان سي ثمور في الخبائر يتصبن إيه كمان إيه لو برومي نوفمبر لو برومي نوفمبر نورمالمون أروح عند دون دي كاميون لي تروب نكريم بالقاسم ياكذ وين الناس يسميس
La flèche à Forbé, comment on l'appelait? C'était l'adjoint de Krim Belkacem. Ouamran. Ouamran. Ce sont eux qui ont créé la wilaya 4. Comme d'ailleurs, ils ont créé la wilaya 6 dans le sud. Mm. Et le premier colonel, ça a été Sissadok, Dahilis. Donc il y a eu, la Wilaya 3 et la Wilaya 4 ont travaillé ensemble. Ils ont échangé les armes, la Wilaya 3 a fourni des armes et de l'argent à la Wilaya 4, etc. C'était un soutien très important entre les deux Wilayat. Et c'est ce qui fait que Winnat Smith Borgha, il a vécu toujours en symbiose avec la Wilaya 3. Okay, et ce n'est exactement. Pas pour rien d'ailleurs qu'il a rejoint très rapidement le FFS. Il est le premier parmi les gens de la Wilaya 4 à avoir rejoint le FFS. Exactement. Qui n'a d'ailleurs qu'un Yonesse, professeur, Akhtar Manuel, les condamnations qui ont été requises à l'encontre de Bourguiba 10 ans, puis 20 ans, ça fait ce qui nous donne 30 ans de prison. 30 ans. لما نسى عدد سبع سنين ذا شو قلاني وشو ماشي 30 سنة وشو ماشي 5 سنين وشو je pense que ça s'est passé après l'adoption de la charte nationale. Donc après les débats autour de la charte nationale, il y a eu une espèce d'ouverture qu'a tenté Winnat Smith Boumedienne en direction de l'opposition. Mais c'était une ouverture de façade, c'est tout. Hein. Ou l'âge sauce. Comment va? C'est un plaisir de vous entendre tous là. Je n'arrive pas tellement à me connecter, c'est difficile. Hein. Voilà. Non, c'est le raquinil. Je vous écoute avec plaisir, là, voilà, je suis avec vous. Nous connaissons, on a connu les derniers temps à Guénicane au niveau du parti, parce que là, c'est vrai que c'est l'un des membres fondateurs et son parcours est vraiment prestigieux. Il a été être commandant de la Wilaya 4 historique, ce n'est pas n'importe quoi, attention, c'est sérieux. Et je connais très bien la région, Maria, et c'est une région très accidentée, très boisée. C'est bon pour évidemment le maquis, on est plus ou moins protégé. Et je sais qu'il a tenu tête à des compagnies françaises pendant toute cette période de guerre de libération nationale. Hein, voilà. Oui. Allô? Oui, avec Tu m'entends là? Oui, mais alors là, je connais la région, très basée. D'ailleurs, on a eu, même nous, du côté de Kaf Lakhdar, on a eu la perte des gens de chez nous, Naros, le commandant Jouadi Abdelrahman, le capitaine Sersen, avec le colonel Nantizir Nifla Yarahi Smith. Mais en tous les cas, Borga, c'est quand même un des grands moudjahed qui est dans la région, où quand même il a été l'un des compagnons des prestigieux colonels qui ont dirigé la Wilaya 4 à l'époque, entre autres le colonel Sadak, le colonel Zamoum et d'autres colonels. Donc c'est un
c'est un grand baroudeur et c'est un grand responsable. Et je sais que quand il... Allô, oui. Néamin, je sais qu'après l'indépendance, bon, il a été un des cadres, je pense qu'il a été député, donc il avait très bonne relation avec la Wilaya 3 parce qu'il a fait le maquis en Wilaya 4. Il y a énormément de gens chez nous qui sont là-bas. Il y a trois Omar Sdikh, il y a Chris, il y a plusieurs compagnons qu'il a connus pendant le maquis là-bas au niveau de la Wilaya 4. Beaucoup de gens de la Kabylie, dont Bouaziz, Saïd Bouaziz, qui a été envoyé par Omar, plutôt avec Omar Boudaoud, par un emblème personnel à la Fédération de France. Voilà. Donc, c'est des gens qui ont fait la Wilaya 4 pendant la Révolution au début, dès le début avec Omar. Voilà. C'est des gens qui ont fait un excellent travail et l'Akhdar Bouraga Rahmou était avec eux, c'était leur compagnon. Donc, c'est un. C'est un grand cadre de la Wilaya 4 d'Alger. Mm-hmm. Par la suite, bon, quand il y a eu les problèmes avec le hold-up constitutionnel du tribunal majestique, il n'a pas hésité à rejoindre effectivement Sil Hussein et d'autres compagnons, Mahdoul Had, le colonel Sadak et d'autres compagnons du FFS. Il a même essayé de rallier le colonel, comment il s'appelle, la Wilaya 6 à l'époque. Oui, c'est ça, effectivement. Et c'est le gars qui a... Lui, colonel à son niveau. Voilà, exact. Et je sais que Dieu sait qu'il a été arrêté, il a subi des sévices. Moi, je sais, il a fait du manière, je sais ce qu'il a vécu, ce qu'il a subi, c'est vraiment insupportable. Je ne sais même pas comment il est revenu vivant de cette expédition punitive de Boumdiane et consorts. Voilà, voilà. Qu'est-ce que je vous dis? Même au moment, il est toujours combattant, il a toujours essayé de donner, on le voyait dernièrement chez lui, FFS, il était proche de nous. Il est rentré au PAD, il était pour, effectivement, le changement radical, il est pour les changements radicaux dans ce cotisation à 100%. Voilà. Donc, tu as dit que si Chérif de Moha, tu as dit que l'après-indépendance, ça veut dire que la lutte démocratique est une, mais que nous avons même la lutte démocratique qui est maintenant dans le Bolga, où il y a une culture ou une ذ وين يتزن ارزدات ذ وين يبغى نبدل احقاني في مرتنا ذغا ما كن نزرا نتشان لي ممبر دي كونسي دو لو ان ام او ميم طون اتشكا دي الكونسي دو لا ريفوليسيون مي كيس كي لا في دي زمانا كي نبوت فليقا نزرا بلي الا في مونتي لو ان ام كونتر بوت فليقا سكي ا كونتريبيي ا بريسيبيتي لا ديميسيون دو سي ديرني déjà dénime de Gonchtegui. Moi, on a quelques informations par nos amis de l'ONM. En tous les cas, l'ONM est sous haute surveillance, tout le monde le sait, c'est pas évident. Et effectivement, il y a énormément de tentatives à un certain moment d'introduire effectivement une certaine vérité au niveau de l'ONM pour empêcher effectivement la dégradation politique du pays, mais Borga, malheureusement, même à Sibouna, il me semble un peu isolé, parce que là, il y a des gros problèmes au niveau de l'ONM, attention. Et l'ONM, les responsables de l'ONM ne sont pas tous, ils ont tous plutôt une corde à la patte, pas un fil, voilà. Voilà, effectivement, je pense que l'ONM est une organisation de masse, qui était affilié au FLN. Et c'est pour cela que même au retour de Hussein Aït Ahmed, l'ONM n'a pas manifesté, disons, une solidarité particulière. Ceux qui sont manifestés beaucoup plus, ce sont en particulier l'ancien colonel Silhtar de la Wilaya 1, Saleh Boubnider, et ceux de le colonel Khatib, Si Hassan, et également Boudaoud, le commandant Boudaoud. Omar Boudaoud. Moi, personnellement,
concerne, je mets un point d'interrogation, mais effectivement, il y a des colonels comme Saut l'Arabe, c'est vrai, et puis des gens de l'os, des anciens de l'os comme celui de Guelma, là, il a fait un témoignage particulier en ce qui le concerne. Et Khatib, il n'y a pas de problème, il y a eu des relations, il venait le voir, et d'autres, voilà. D'autres quand même responsables qui viennent. Il y a quand même des gens qui étaient autour de nous au niveau de... Nkini, oui. j'ai dit ça à propos de, des anciens de la LN, c'est-à-dire que j'étais Nkini Silhoussine à Smidou Rahna Zazaran, et en même temps, déjà à l'époque, Nanas, voilà, Nkini, il faut qu'on change les choses, il y a qu'on a dit que c'est le chèque de l'Iaver, ou on ne s'est qu'il fait كتيني ياخذ والناس يسميه بوديا في ياخذ مبلا يقال الناس يحمد الناس يحمد كاسكو سي سا و voulez que je fasse moi un coup d'état يزاف يون زاف لا مرص صغير يزاف ماكن امس احمد نعم والناس لا مارش دو 2 لا فاميز مارش دو 2 janvier effectivement il y a trois personnes qui ont été voir Sid Hussein lui proposer effectivement soit de prendre, soit de donner un nom. Alors, non, Nkini Samhi, Urdhazirarf, la match du 2 janvier. Allô? Alors, oui. Nkini Hazrat, en 1990. En février 1990, juste à Oui, le 15 décembre 89. Ok, d'accord. Voilà. Non. Voilà, ok. Je me dis le 15 décembre. Là, il est venu. Il est venu le voir. Il était avec nous d'ailleurs à Sal Harsha. Il était à l'aéroport et en même temps, il est venu à la Sal Harsha. Voilà, exact. Donc, les relations étaient toujours très bonnes entre lui et Sid Hussein. Il y a aussi la Moussdir aussi qui s'est rapproché de nous. Voilà, Moussdir, si tu te souviens. Oui, voilà, bon, dire beaucoup de gens d'ailleurs s'étaient rapprochés. Hein, beaucoup. Oui. Mais Nkini a une Awalaki de Bouir, c'est en février 1990. C'est mes brani, déjà, un castier Ranchadri ou un nouveau régime avec les anciens, avec les historiques. Oui, mais là, c'est toujours pas facile, parce que tu sais très bien que même Chedli était sous haute surveillance avec les gens qui sont autour de lui. Il y aurait peut-être Qasdim Rabah qui aurait peut-être accepté des changements. Peut-être il y a des rapprochements qu'on connaît pas, c'est vrai. Mais le cardinal et je ne pense pas qu'ils auraient laissé Chedli Bezdi de faire ce qu'il veut. C'est pas si tu es d'accord avec moi. Oui, bien entendu, il n'agissait pas tout seul, mais on y n'est rien. En 90, c'est juste après l'arrivée de Sid Hussein, début, je pense que c'était vers le mois de mars, avril, 90. Avant le congrès, il l'a vu avant le congrès. Avant le congrès. D'ailleurs, c'est là où il avait cassé la tasse de thé, si tu te souviens. Oui. Alors, nous l'avons dit, et Tfafous, Chadri, Tfafous, Sid Hussein, الناس انا يا سي حسين انا حبيت نسير الامور ولكن ما نقدرش وحدي لازم تعاونوني شويه عاونوني والله راك كي ها بون maintenant est-ce qu'il y a la sincérité c'est autre chose la hazour c'est وحدس Mais à l'époque oui il peut avoir un peu de sincérité de la part de cet homme là à l'époque oui À l'époque, oui. Parce qu'il y avait, quand même Hamrouch et un homme dont on ne parle pas beaucoup, c'est Mohamed Yazid qui nous a quand même rendu du bon service au début, au moins pour avoir le chien.
qu'à l'époque, il y avait quand même de la sincérité de la part de le chef du Bijdi, à mon avis. Par rapport à sa participation à la réunion du PAD. Je pense que c'est un engagement. C'est un engagement total. D'abord, je crois qu'il a fait un choix qui était important. D'une part, il a choisi d'être aux côtés du Hirak. On va dire que à ce moment-là, tout le peuple algérien était avec le Hirak, mais lui, ça a été une figure de la révolution, et en tant que figure de la révolution, il a joué un rôle important au niveau du Hirak. Deuxièmement, je crois que en tant que militant du FFS, je crois qu'il a compris qu'il était important d'appartenir à un groupe, disons, à un mouvement démocratique qui serait un mouvement de rassemblement de toutes les forces démocratiques et de changement. C'est à partir de là qu'on va dire que déjà au niveau du PAD, il a joué également un rôle non négligeable. C'était une personnalité prestigieuse. Sa présence était une caution importante. Professeur, dans le cadre d'un smicrican, c'est-à-dire le parcours bourgeois durant le mouvement populaire à l'époque, il était Atslam. Il va dire Zar Sherif. Je vais te faire juste un petit résumé par rapport au parcours le prof Bourga Siafar Hirakaki. Donc en 2019, donc Mikoum Asakan Hirak Dijanta, il était là qui se sont opposés au cinquième mandat de Bouteflika au sein de l'ONEM. Donc le 26 juin, il a participé avec le PAD dans la signature du pacte pour l'alternative démocratique. Donc le 30 juin, Hafsent, il a été arrêté après une plainte du ministère de la Défense et poursuivi pour outrage à corps constitué et atteinte au moral de l'armée. Voilà. Oui. Donc le 7 octobre, il a essayé de faire une grève de la faim par la suite. Il est en train de vous dire qu'un archabou qui l'a sollicité avec la Donc le 5 octobre, il a été hospitalisé à Mustafa Bacha, libéré le 2 janvier 2020, c'est-à-dire exactement. Six mois après, il a été libéré. Le procès juste qu'un acquittement, il a été condamné à 100 000 dinars d'amende. Oui, il a été condamné. Le procureur, il a requis une année d'un an de prison ferme. Voilà. Donc les ouvrages, il y avait un livre dernier en 2010, un des cas de les mémoires et une scène, c'est-à-dire les 2019, voilà à peu près le parcours de l'Khdar. Donc, à quoi l'avoir qu'à Tachirif? Moi, je sais une chose, c'est l'Khdar, c'est toujours intéressé aux affaires du FFS, aux problèmes du FFS, aux querelles intestines et tout ça. Quand je sais qu'il s'est rapproché du FFS, avant même le 18 février 99, il était 98 plutôt, il venait souvent nous voir au niveau du chef du FFS, et là il était partie prenante parce que l'organisation de ces rencontres avec le PAD, c'est le FFS qui est l'initiateur. Effectivement, il y a Jeddah qui a quand même un rôle très important avec le docteur Tamartaza et même Blassel. Ils ont regardé un peu toutes les propositions qu'on a faites à l'époque. Je parle effectivement du mémorandum qu'on a envoyé aux généraux pour éventuellement trouver une solution
à nos problèmes, à la crise algérienne. Donc là, effectivement, ils étaient d'accord et effectivement, il a joué un rôle. Là où ils ont contacté pratiquement tous les partis démocratiques, tous les partis qui pensent qu'il peut aller à un changement, tous les partis qui ont accompagné ce qu'on appelle cette révolution pacifique citoyenne. Donc voilà, où Bourga a donné un sacré coup de main à ces rendez-vous et il est venu. Il y a aussi Jamel Zenati, il y a Saïd Khalil, il y a tous les compagnons dont il y a tout le monde, pratiquement tout le monde est venu parmi les anciens du FAPC, d'autres la société civile, des professeurs, des Ben Cheikh, il y a plusieurs qui sont venus, donc c'était un rassemblement très important à l'époque, voilà. Mais maintenant, lui, il est resté, tandis que actuellement la position du FAPC est un peu ambiguë, mais lui, il est resté, il est rentré dans le PAD, comment il a adhéré ainsi que Saïd Khalil et d'autres. Voilà. D'ailleurs, il y a eu une dernière réunion, depuis d'ailleurs la position du FFS de retrait. Il était très mal à la prison, il a été transporté à l'hôpital, il s'en est tiré de justesse. Voilà, oui. Et à la prison, ça n'a pas été facile pour lui, il est même ramené à l'hôpital. Et je vois comment les ignobles qui prennent des gens d'un certain âge malades, et c'était presque de justesse qu'il n'est pas mort en prison. Voilà. Il a fait une occlusion intestinale. Oui, Nasmi Gladil Hefs, effectivement, il a fait. Ouais. Mais cette fois-ci, il est décédé du Covid. Hein. Il est décédé du Covid. Eh bien, je sais, voilà. C'est normal, effectivement. Voilà. Mais ça devient par exemple, pour le PAD, pendant que ce qu'on appelle la direction, ou ce que la direction s'appelait comme ça, du FFS, avait commencé à se retirer du PAD, Winnas Smith Bourga a été à l'une des dernières réunions du PAD. Hein. Il était là-bas. Mmh. Voilà. C'est-à-dire que la position vis-à-vis du PAD a été une position constante. Nkidna, je voudrais donc te poser la question. Amich l'Hakoumagi, il s'envoie d'yannir le Hafs, yiwun, un vavathna, mazmara d'yannir le vavathna, parce que c'est notre père qu'on le veuille ou pas, c'est notre aîné, un vavathna bourga, il rentre à le Hafs. La crédibilité de ce pouvoir par rapport à ses agissements. Rent Aïkli, à la Savini de Nanoutenir, il mène des migrants qui ont des Timlilis Niglen du siège de l'URCD, de juin, le pacte né pour l'alternative démocratique, même Bad Darnir, il n'aide Blik Yimslaïd Raf Ahmed Gaïd Salah. عند ايدينا كيراب وال فلاس قايد صالح وسع جبر الحال بوينت غال الحبس في الجل قايد صالح المينيستير لا ديفونس نغتغليفت ماشي نتغدمت لا ديفونس نوثني ايثي بوين نوثنيك ديبوزين بلانتيس نوثنيك شكان فلاس اكزاكتمون نعم سمير صوت درغوريك سعيد الشخصي النظام نغ اكلي يمكن إذا شذا أنا ديني وبليك أيكلي سيرتو مي دينا إند هانا تهجينا بريزيدان سيسكينا بابلي كايت سايح بارس كينا فين ديكلاراسيون ل 26 نا ل 27 تي إكزاكتومون سا إند بليك حمد كايت صالح يقاد الفيتور بريزيدان هاتا أما كنا نظر دغا إميرني كان تبديتني نغما يزكينا لو ان تي في يجي تمورتنا نغا إيزو أفرمي كي لا يزيربي لو تيتر دو مجاهد غانا سكسن التيتر دو مجاهد كنا الناس إلا في إنفوس إدونكيتي بارابورا سون فرار ذاين إدي إتشكد بن لابرايس أكو ذا يوسف الخطيب باش يقار ذلك ذنب وقي ذنب جاهد نعم خطر إلا لا جوينس
L'ONM, elle l'a défendu. Effectivement. Même effectivement, personne n'est intervenu pour remettre les choses à l'ordre. Parce que c'est grave de remettre en cause le titre, la bravoure de ce bonhomme pendant ce combat pour la libération nationale. C'est incroyable ce qu'ils peuvent faire, ces gens-là. Ils sont capables d'aller jusqu'à une drôle de logique. Là, écoute, là. Mais, c'est pas sérieux. Voilà. C'est tout pour revenir à la question que. Qu'a posé Achille. Si c'est un régime dictatorial, il peut tout faire. Qui aurait dit qu'on allait assassiner Khader, qu'on allait assassiner Krim Belkacem, qu'on allait assassiner Winnet Smith, Alim Sidi, et d'autres encore. Et d'autres encore. Et Boudiaf en direct. Et d'autres encore. C'est-à-dire, je ne vais pas citer Boudiaf parce que c'est encore très confus. Mais enfin, mais Ebou Diaf aussi. Le Covid a guidé un petit tafila où il y a un dégouin. C'est-à-dire, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps le 2 janvier 2020. Il y a un peu de mois de. Au mois de novembre. Donc, Asmé défend le 2 juin 2020, il n'y avait pas de Covid pour l'instant, pour le divanaire. Donc, Zemra a dit la contamination par la Covid n'a rien à voir avec son arrestation. Mais c'était déjà fragile. Oui, c'est sûr. C'était quelqu'un de très fragile. Donc, il y a eu une contamination, soit à l'extérieur, soit chez lui. درجز يعني يسعن صفان يسعن في رجزة نيف بقول نيف ما تشيل من ولا ما تشيل من ولا ما توليث ما توليث الدموح سيتانوم جيتيرا دفن ولا صناج خاصة كم قرضي لامار لما ناد اللي مارش شاك فوندرودي يتفقد اللي مارش ذاين ديف جنن كيف ذاكي اللي ديترميني لونجاج موينس dépasse toutes les limites. C'est un homme très déterminé sur le plan de l'engagement et c'est en même temps quelqu'un de très doux sur le plan humain. C'était quelqu'un de très doux sur le plan humain. Et c'est ça, oui. Une chose, pardon. Non, je n'ai pas perdu le contact avec lui. On est toujours en contact. D'ailleurs, il est venu à Tizi Ouzou avec Nabil Esmaïl. Il a été jusqu'à Tif et en haut à Smaras pratiquement. Il a fait une journée complète. Deuxièmement, c'est un bonhomme qui est en contact avec nous. On devait se voir même pour parler effectivement du FFS, de l'avenir du FFS avec tout ce qui se passe actuellement. Et comme c'est lui quand même, il est membre fondateur parmi les gens de 63, parmi les premiers membres fondateurs, on devait se voir pour parler réellement effectivement de l'avenir de notre parti, le FPS effectivement. Mais il bouge beaucoup, il sort par rapport au coronavirus. C'est pas un bonhomme qui peut rester sur place. Il y a beaucoup de monde, il peut attraper ça chez n'importe qui est porteur. Partout, exactement. Enfin, il est dans le lumière, vous voyez. Attrapé, voilà. Même
Anam? Roh, roh, roh. Non, j'étais intervenu pour dire les, pour situer les dates de sa libération et les dates de sa maladie. يظفر بريد نسي الحسين وينطير هذه العالية وريقبيل راه لزوفيسيال صافي دير شي تان اوبوزون افكتيف وابري فام فولتيس خدم من لامارش الغاشي خدم من لامارش فوالا وي وي خدم من بون اون مارش امبورتونت وافيك دي سلوغان وافيك دي سلوغان كي تي سي دو حراك وحنا ولاد عقيروش وحنا ولاد فوالا J'ai suivi ça par vidéo, mais je l'ai suivi quand même. Je crois que il a donné au Hirak et le Hirak lui a rendu. Il lui a rendu la reconnaissance qu'il méritait. Un enterrement Inès, il n'y a aucun officiel. C'est des citoyens qui l'ont pris, qui l'ont enterré comme exactement comme Sidi Houssine. Donc c'est à peu près la même mort. Et c'est un grand monsieur et je pense qu'il va rester dans l'histoire de ce pays. Voilà. Ah oui, oui, certain. Dans d'ailleurs, tous les cas, c'est là qui symbolise. Cas, il va rester dans l'histoire, dans la relation étroite entre entre l'indépendance de l'Algérie et les slogans du Hirak parce qu'ils ont repris le Hirak a repris l'indépendance le slogan de l'indépendance ben oui c'est le cas de le dire après nous sommes indépendants c'est tout à fait logique voilà. خنوي دي سنيد ونم دا شريف ام دموح من مين يتولم الخضر برق عايتي كلتين قاروت تمسلي ميدس من بعد ميدي فاضي الحبس نغلا نون اكي نور تصريح يور طيارة تصريا بشور في الخطوة واللي غالا ذي الزاير نعم دونك بس ميدي فاضي الحبس مي زرير باللي يون قبل ما ذي شمال الحبس يشي قايد يون إن يسمى ماذا بينا نمزر الكيبس بس من الوقت اللي ولا مش وزمي غير إيه كتشينة دا شريف من البوسي يروح أسوس أول يروح أستان داقي معنا صوتي سودي صغارة سمير لك ذا أكلين كوني في الناس قسيكون ويزقام ذي الحراك زقام ذي سيكليوين إلا واشو إتم سليم لك ذا الخضر برق عاد في لسافور بخي نتشيني الحيرة ذي هزي وزوك ذا أكو ذميس نعم أبري صورتي مكني لا ذي الحبس يروح دميس إلا مارشي أتيزي وزوه نيتي يروح دا الكارينا والكارين دو FFS اللي تي افيك نو هي لو 1 نوفمبر ولا كاين الحرم كاين ذم الجي كاين ذم ميس الجي نعم ايوه لو 1 نوفمبر سوا سوا يمكن ياك لا كاين انت لا كذا ميس او كذا دابا سونيا نخدم من انيشيتيف هكا ونا فولا ثيدنا وي دون زان ميتينغ عند لو كوليكتيف ني دي زافوكا كلاندا كاين كوليكتيف ني دو لا سوسيتي سيفيل دي بونيوث نتاعو le maître Bouchachère de Kéria Kour, le mécanique comme ça, l'Irak, une misfamille dans la fondation, il s'est engagé, il va participer, on a voulu être mis dans la il fait partie du cas d'une vraie dans un meeting cette fois-là, mais dommage, on n'a pas pu le faire pour notre considération, voilà, c'est. C'est-à-dire t'as connu sur une le virus, t'as connu sur Warren, c'est pour ça. Hein? Et d'accord, là, on a essayé, c'est tout quoi, on a voulu, on a tenu, parce que maintenant, c'est quelqu'un qui pour moi, il symbolise l'unité nationale. C'est-à-dire le Kouaroïnes, l'unité nationale, le Kouaroïnes, c'est ça. L'unité Absolute. Nationale, la pluralité, l'Algérie plurielle, tout ça, tout le monde a dit le Khadar Bourgaad, donc c'est ce qui fait, même s'il n'est pas de la Wilaya Tarwadil Guirani, même s'il fait ce qu'il a dit,
مي قرون مي خلف ثلاثة سيكتيوي لا لا ريح فرات سي بين كيني ولا ميم اونواني يا دي كومو يا دي دي سيت par exemple à Saïda que je connais très bien où j'ai grandi eh ben ils ont réservé un moment ils ont une page entière sur un site de Saïda pour le c'est le Khatar Burqa. Et voilà, c'est donc c'est une personnalité nationale, c'est devenu une personnalité nationale. Exactement. Et je crois que sa présence à lui a aidé beaucoup à faire le lien entre la révolution de novembre 54 et la révolution du 22 février 2019. Exactement. C'est important. Très peu l'ont fait. Mais lui l'a fait. Netzé, il est un des rares, disons, à avoir créé ce lien entre les deux révolutions. Exactement. C'est-à-dire les idées qu'il porte, ils sont partagées par tous les Algériens. Donc, c'est quelqu'un qui peut faire un consensus. C'est quelqu'un qui partage ses idées avec l'Algérie plurielle. C'est ça. Par exemple, ils auraient eu encore plus de poids pour permettre, disons, le changement que souhaitait le Hirak. Le dossier de constitution du parti FFS, est-ce que le dossier d'agrément? Non, Ouridara. L'ours n'est pas Ouridara. Elle a hâte de l'ours n'est pas elle. On était qu'un groupe à Tatasidina. L'un des anciens de 63, une dizaine. Iglan, parmi eux, il y a à peu près 6 ou 7 qui ont signé, qui sont membres fondateurs. Hein. Et puis, les autres, ce sont, il y avait les trois. Qui ont déposé le dossier, à savoir Nate Jodi, Windas Arachid Touder, Tiakoun Kini, qui étions, des personnes antérieures à 1989, à septembre 1989, et il y avait des amis qui étaient également des années entre 63 et 89, mais lui n'y était pas. Il a fallu, on l'a retrouvé au retour de Sil Hussein. Il y avait des contacts, avant l'arrivée de Sidi Hussein, puisqu'il était au courant de la date, il était invité, etc. Le plus grand souvenir, c'était sa présence au retour de Sidi Hussein. C'est le moment le plus important que j'ai eu de lui. Parce que c'était, disons, c'était une parenthèse qui se fermait. Il faut pas. Un homme. Ademoua. Makini du Sassil Hussein, est-ce qu'il est dans l'aéroport ou qu'il est juste Il est dans l'aéroport. Il est dans l'aéroport. Voilà. Mais il était là-bas. Et il était de Binatis Mizil Sal Harsha. Et après, il y aura un Nesmi. Quand on s'est installé de Binnati Smith, quand Sil Hussein est venu s'installer à Bougara, l'avenue Bougara, donc il est venu à Ardin Nazar. Ce qui est né, il y a un Rekhdar à l'FFS, ou Rizgara, mais un Rekhdar. Je pense que c'est un Adamouha, à qui nous sommes, Rekhdar Bougara, Rabjahad, il y a un Machikan. في ثمور ثم الجزائر لما عنا يسعى ديمونسيو ممر ثمور النظام وزري غارة ما إلا كرا لقضي شي نسيو لبلو انترناسيونال ما إلا كرا زرى ما كيف je ne suis pas au courant s'il a eu un rôle au niveau international mais ce que je sais c'est que le monde le journal Le Monde aujourd'hui lui a réservé un long article pour son décès. Donc, ce n'est pas une personnalité inconnue au niveau international.
Alors, Oui, pour il que n'est le pas jour. reconnu, mais je pense il joue à Qatar Kinisnaka, des militants et qui a battu la dernière année. Je pense qu'il a one day il a joué le rôle de conseiller les conflits de même à titre individuel, à titre c'est pas à titre Mais officiel, mais dans ce cas, s'il a joué ce rôle-là, ce n'est pas dans le cadre des activités du RFS. Hein? Il est voilà, c'est sûr que c'est une personnalité nationale et il est probable que qu'il ait été, on a demandé de ses conseils, etc. C'est possible, mais ça, ce sont des choses Yannick, que nous on, qui nous échappent à nous. Exactement. Parce que ça s'arrête dans ce balai que ça va venir gâcher et non. Non, si c'est qu'un homme. C'était un conseiller en stratégie politique, etc. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Alors, Sonia. il y a une. Tura, ma tchèvre, à travers le wort, ma tchèvre, à ce que je fais, il de moi. أنا كي سقسيني ساعة فكر سنيت بغير كان أز تراجع كان ما لان كفوت دويل تدا سنيني دا شوتو يزن يسعى ندا شجع الناس ساقيني يرخد البرقعات يرحم ربويا دا شوتن إسن فارني السر من ندخد من جميع أو تون فكرة بنيت دا يجي كان إسعى غاية كلي من إسقسيني جانت من جرثة جارة C'est une personnalité qui s'est beaucoup sacrifiée pour l'indépendance de l'Algérie, qui n'a pas négligé de réagir contre l'usurpation du pouvoir en 1962 par les troupes de l'extérieur et en particulier par le groupe d'Oujda. C'est quelqu'un qui a rejoint en quelque sorte le FFS à des moments très difficiles, qui n'a pas cessé de se revendiquer en tant que membre et militant du FFS, qui a, dans un moment aussi important que les Hirak, il figure parmi les personnalités anciens moudjahides les plus importants qui étaient présents auprès du Hirak et qui a apporté sa caution également au PAD en tant que mouvement de rassemblement des forces démocratiques pour l'édification d'une société, d'une Algérie libre et démocratique. C'est ce qu'on peut dire de lui. Et ça, c'est un parcours énorme. J'espère qu'il y aura quelqu'un qui écrira un peu sa biographie. Balak Miss, Balaki Oneran, Inch'Allah. نعم. هاي روح صوت. Yaranor. نعم. Tura Sonia, Idemo, Ivan Nourizi, c'est-à-dire Temoulis, Afrikazagim. وهذا تيفت يعني ذا شو يتخمم يتخمم القايون فرقاس هاكي هاني شمد سي شريف هذا هذا سنيني ويا ذنيتا ما يمكن هضر ردي فنشتكي اياك لي هضر ردي فنشتكي ديجا اخر ودي تسي هضر سي Oui, je viens de revenir, ça a coupé, donc je viens de revenir. L'élément fondateur, effectivement, à Kadina, le monde arabe, il y avait quand même les anciens, il y a Sissaïd Saïd et Ahmed, il y a Mahdi Zoubach, il y a Simon Antar, une essence qui concerne Misère, et il y a Devleid Naziri parmi les anciens, et il y a d'autres. Oui. إلى وين اسمي سمو زيك إلى مولود تومر إلى سي شريف سي واحد شريف يقول Voilà, إني فيكتيم exactement. بارتي لي مون فونداتور ذكريا ما هو ذكري. إلى وين اسمي إبراهيم ولد محمد Voilà, exact. D'ailleurs, on le voit, Brahim, on le voit souvent. Voilà, exact. إيه Voilà. وسنا كي اون ايتي اون كومونيكاسيون كي دس يا كلك جو واحد 15 يوم ولا شحال شحال بوت هنايا Voilà, et maintenant, moi, ça fait une semaine à peu près, une semaine, non, un peu plus, une dizaine de jours que j'étais en contact avec Iborga. On devait se voir à Alger pour parler un peu de nos problèmes. Voilà. Oui, Kiyak, ça a été des gens qui ont rendu possible, oui, qui fait de Nazar, des ovaches, etc.
qui ont rendu possible, qui ont aidé. Désolé, il m'a appelé ce matin, tiens, il m'a appelé voilà. Ce matin, le problème par le reste, il est alité, il bouge un peu. Pour la légalisation du parti. Oui, ils nous ont donné un sacré coup de main, c'est vrai, heureusement qu'il y a ces anciens, heureusement. D'ailleurs, moi je me souviens, j'étais à l'hôpital d'Azazga avec Si Ahmed et Ahmed Lahrahmon pour lui demander l'excès de naissance pour faire casier judiciaire. D'ailleurs, il y a même le casier judiciaire. C'est le Hossein Yaklouna, Naïd Joudi, c'est moi qui les ai faits. En tous les cas, oui, ils nous ont donné, heureusement qu'ils étaient là, parce qu'à l'époque, il y avait le problème Hapir qui faut gérer, il n'a pas été facile, le problème Hapir Mazar, au départ. Hein, enfin. Dans tous les cas, il y en a pour revenir. Pour revenir à Sidr Darbourga. Ce qu'on peut dire, c'est que l'histoire va garder son nom. Et puis, l'histoire va garder son nom aussi pour le mouvement, pour le changement de système. Sa présence a été très, très positive et très encourageante pour le mouvement Ahlul Hirak. L'ancienne Moujahida, condamnée à mort. نكوني ثورة ما نولي نرجز نمي جذاقي لابد نكمل كوفريد نسن ما نزمر على خطر وجذاقي ثورة لتني سبلن طمزن سن سبلن طروح نسن هي في الجاير في ثمور في تبدوث دونك اين نخطف من يتقدر ونكوني سيقول يتكمل لن ما نزمر نكمل خطر كنا نزمر الباركور نبرقع نسي الحوسين مازال انا بالزيت مي انا عرضا كاكين انتفشت سيكسر نعم تنمير سامير كتشيني داشا داغ ديني ضاف فرقزة قيني مقراني داغ يجانسة يرحم ربي ترحم ربي كنا اون طونك نوفيل جينيراسيون سي يا هذا مي كذا كي قلق انت فسيت نو ريفيرونس ما يا هذا مي كذا كي يتغير ولا اوتنتيك يلا الجيري اوتنتيك يا هذا مي كذا كي يقلق نوالي لان غار ذا شو خدمنا نغار لي استوار سان باش اد نجبد ديك سيل بوس اسبيري دو سي تو اوتنتيسيتي لو ريبريزونت اوتنتيسيتي ذو كذا كي نغون ذو كذا كي تدي حلنا وذو كذا كي يقى انطفارة خطرنين نذني تدي حلنا نكلو طوك نوفيل جينيراسيو يقى الازمي ذات سرزة لساسة فاين يكسحان نارا خطر لساسة باش هذي النخام يقى ذي يرسى فاين يسحان وباش هذي يرسى لساسة فاين يسحان يق توجورا تشغل وكذا النار يكخذ من يغدي حلال تمور سيدي روبي كنا ساكي وكنا انا نلمذ ساكي وكنا نغار ساكي وكني لو كذا كي يقضي لا ريفيرونس نا يا هذا بورغا يا هذا ما يتحمل يمجو هذوك ما ردي حلال تمور وذا كي نو انا في تمور بور اون الجيري اوتنتيك اون الجيري ديموكراتيك اون الجيري بلوريال سي سا لو كومبا ويا قرا نفشل ويا قرا الكومبا فاي نغن وكذا كاس نسرح نغاد نجبد دوتر كومبا ياك الكومبا ياكي ان كمية خطر ما نحلد الكومبا ياكي ومنا بليك اتقال ثمرث ومنا بليك اني حق سي سانا ويا قرا نفشل يا نعم تولم ثم ظلتي ساسكي
كاينه ولا هادشي كلان ديالنا داين يسفرحن خاصك كي جايا ادي قيم دا زامول اي توكدوت دا زامول دا غني دا مديان اي وراش خطر طاس قل مزيان ونحضر راه يساليس نسي الحسين تي يرحم ربي د القديش ايدي لان زيكني ماشا ثورا اثان الاخضر برقعت يرحم ربي ميس ولا نفدا داريدي سنسن دي تقراولا نغ دي تنكرايا كيني نزوج الاف وتاطاش الساقي إميت صودن غار وخام الفدا الساقي إميت دان يدس زرق بلي كنت تسونارا زرق بلي كد كملند قفريديس أذ عرضن نذ خدم النوغير خطر ولا انت عداد سي الحبس سيناكين يموت يرحم ربوين أوري بدلارا إمن زينيس ناغ لي برانسيبينس يقيم دنت سيد نتا اهات اديفك شوي توسيرم اي يلمزينا جينيا اي دي كرنتورا يوكنا تكملنا من نوغ زمرا هذا اونيني غيون ووال تكوين مزيان تورا جهدنا طاس اين يخدمن ذي الحركة كي يغلب ياكو اين يقدران سي 1962 غرداكي الحركة سي مومون اكسبسيونيل que non seulement exceptionnel pour l'Algérie, mais ça sera, vous savez, la révolution algérienne a été un modèle international de révolution. La bataille d'Alger est restée quand même une référence. Et le Hirak est un modèle également pour toute l'humanité, un modèle international d'un mouvement populaire pour la démocratie. D'accord. ثاني ميرت أولا الغروان يا شريف يمكن يا شادي يا موا يا يسكن أبل يا دي زوم كي يون في الهستوار يا دي زوم دين تومب كي يون سمي لا سيف une sève qui a quand même donné de grandes choses effectivement dans notre pays. Le mouvement citoyen pacifique, il est unique en son genre, mais on a poussé le bouchon un peu trop fort hein, pour pouvoir, la population est arrivée à bout, zèf, semi-pris, a dépassé les limites. France, c'est normal, ils doivent sortir parce qu'on ne peut pas rester comme ça. Cette soumission ne peut pas durer, c'est normal, il faut qu'ils sortent. Moi, je pense que c'est une bonne chose. Aujourd'hui, on est pratiquement presque arrivé. Il reste juste à ajouter un peu plus. Effectivement, on a besoin de cette jeunesse. Cette jeunesse a pris exemple, effectivement, des grands hommes qui ont été Sid Hussein, Bourga et d'autres, ils sont nombreux, alhamdoulilah. Maintenant, je pense que l'histoire avance et je pense que nous sommes arrivés au bout du chemin. Il reste juste à boucler cette boucle parce qu'aujourd'hui, ce pouvoir n'a plus de solution pour sauvegarder ce qu'il a fait jusqu'à aujourd'hui. Maintenant, c'est la fin du système. C'est la fin du système, ouais, c'est clair et net. Et avec la dernière élection qui s'est passée, le président il est passé avec 9% de voix. Et aujourd'hui, avec tous les tricheries qu'ils ont commises, avec tout ce qu'ils ont fait comme ânerie, et il n'y a pas plus de... Ils ont parlé de 23-7, mais je suis sûr qu'il y a bien moins. Et la population, tous ensemble, à l'unisson, ils ont dit non à ce pouvoir. Donc je crois que c'est un échec complet et définitif pour ce régime. Maintenant, c'est la démocratie, c'est la voie de la démocratie qui va nous arriver. Voilà. Exact. C'est peut-être c'est le message qu'on doit adresser, hein, le message qu'on doit adresser, hein, le dernier message qu'on doit adresser à Bourga. En lui disant, c'est que le combat n'est pas vain. Oui. Et que, disons, les dernières élections ont montré finalement que le Hirak a fait un très grand changement politique. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui sont très importantes. Il y a des choses qui s
الجزائر أثروس وتحكمن وثروس على تحكمن ويتيروا فوس أغدار وريتيروا فوس أفراني تنمير يكلي تنمير تنمير نون يكو كن مثلم أد عرضا غد سعدي غذا جيني أول أنجرو أن لخطر برقعة أدفل أسع فرقين وزي غامة دفاع صوتك نلاق نغلا أدس دنسلي ووالنين قران إدينا أتي الحمار بي. العائلة تاعي من مغنية لتبسة هذه العائلة كبيرة من تمرس البحر هذه هي العائلة اللي C'est là, il incarne l'unité nationale. Mm-hmm. Ouais. C'est ça, il incarne l'unité nationale. C'est exactement ce qu'il veut. هذيك من صنع الشهداء هذيك الخريطة هذيك مازال يتبعوا فينا فيها وفضل الشباب وشعب الجزائر إن شاء الله خير نتمنوا الخير للجزائر هاتاني هي يناد بليك كرهنا إمي دي الجزائريين لو كانوا فانات سنقرن ياك الجزائر مشا نتايت غفير مزيان إيوا كان أذكملن يناد يسعى تفلسنا يسعى لا كونفيونس ذو قدود الجزائري أفلس يا فوربي أفلس يا فوربي أفلس يا فوربي ثاني ميرتن واني هي غاد نكفوس ثاني ميرتن سونيا فيا كي تخدم كميني ثاني ميرتن ياكلي صحيتو سلام القرآن ولا ذلك شد دموح أكو سيشريف ماذا ونسل ذغرب هذا اللاكوي التصين المذغرون التصين يدنساهم صغرون هكا وما زالوا السان تمسوا على خير ويرحم شهداء تنزل هنا شريف ثاني مرت نون واتيد نكفوس زليت لوني سيت منقلات رايلينك ذي الفغنون اسنيني خاص ولا ما يجي صدف كاس ماشا سر وحيس ادي لي دايما يدنا سيمسليني غدي جا سلق لي شي خدم تفغست انس لاكو ديفا دن إديرنا إيل مزياني قلن ثورة سويقين أراتي دن التدر سويقين أرنك مالتي خليان أرزدات تنمتي مدعط فرام أرتي مليلي